A veces no hace falta decir nada nuevo, tan solo recordarnos esto. No estás solo, no tienes que hacerlo todo hoy, no necesitas saber lo que sigue para dar el siguiente paso y lo que sientes importa. Cuídalo, cuídate. Nos reencontramos donde siempre, en lo invisible, en lo esencial, en lo que conecta sin hacer ruido.